Tere! Selle õppeaasta me lõpetame võiduka noodiga ja räägime Eesti vabadussõjast. Mina ei ole esenesest üldiselt eriline sõdade fänn ja ma ei ole senistes videotes ka eriti palju mingitest suurtest lahingutest ja väejuhtidest rääkinud, sest minu meelest on sõdade puhul kõige huvitavamad nende põhjused ja tagajärjed. Aga võt Eesti vabadussõda on selline sõda, millest täitsa tahaks niimoodi põhjalikumalt rääkida. Sest noh, mis seal salata, eestlased olid ikka päris tegijad sel ajal. Eelmises videos oli juttu sellest, kuidas 24. veebruaril 1918 loodi Eesti vabariik. Siis kohe selle järgi tuli Saksa okkupatsioon, siis sakslased läksid novembrist 1918 ära, iseseisvus taastati ja 28. novembril 1918 ründas Punaarmee Narvat. Veri noor Eesti riik otsustas end kaitsta ning algas Eesti vabadussõda. Ja see sõda toimus aastatel 1918 kuni 1920. Nii. 28. november 1918 punaarmeelased ründasid Narvat. Ja kommunistid tegid kavalalt. Nad vallutasid Narva ümbruse ära ja siis nad lõid eestlastest kommunistide abiga sellise asja nagu Eesti töörahva kommuun. Ja see pidi põhimõtteliselt olema või vähemalt välja nägema nagu iseseisev riik. Tal oli näiteks oma lipp, mis võibolla ei ole maailma kõige ilusam lipp, aga no okei. Okay. Oluline oli see, et see pidi olema kommunistlik riik, töörahva riik. Aga selle nii-öelda riigiga oli mitu aga. Esiteks, selle riigi valitsus, Eestimaa töörahva kommuuni nõukogu, mille juhiks oli Jaan Anvelt, allus Punaarmee väejuhatusel. Ehk siis see ei olnud tegelikult nagu iseseisev, suveräänne riik, vaid lihtsalt nõukogude Venemaa väike sõike projekt või noh, sabarak või umbes nii. Selle kohta öeldakse ka nuku valitsus või nuku riik. Ja noh, teiseks, see ETK valitsus ei olnud kuidagi demokraatlikult moodustatud, vaid lihtsalt naaber riigi sõjaväeabil ametisse pandud. Kindlasti oli ka Eestis inimesi, kes olid maailmavaatelt kommunistid ja kellele Eesti töörahva kommuun reaalselt meeldis. Ma ei vaidle üldse vastu. Mõnele võibolla isegi meeldis nende lipp. Aga noh, nende taga ei seisnud mingi rahva enamus. See vastu Eesti ajutine valitsus oli moodustatud demokraatlike põhimõtete järgi. 1917. aastal oli toimunud valimised Eestimaa maanõukogusse ja see moodustas hiljem Eesti ajutise valitsuse. Ja erinevalt Eesti töörahva kommuunist siis Eesti ajutises valitsuses olid esindatud erinevad poliitilised jõud. Mõned olid sotsialistid, mõned olid liberaalid, mõned olid konservatiivid. No ühesõnaga, see Eesti töörahva kommuun pidi nagu jätma mulje, et Eestis on kodusõda kahe valitsuse vahel, kuigi tegelikult lihtsalt naaberriik julmalt ründas Eestit. Okei, aga vabadussõda läks lahti ja esialgu Punaarmee tungis järjest edasi ja eestlased taganesid ja taganesid. Valitsus kuulutas välja mobilisatsiooni ehk sõjaväkke kutsumise, aga inimesi eriti ei tulnud kohale. Aga miks oli alguses nii raske leida inimesi, kes oleksid valmis Eesti eest võitlema? Sellel oli mitu põhjust. Esiteks, inimesed arvasid, et Eesti ei suuda niikuinii Venemaale vastu hakata. Teiseks, inimesed olid esimesest maailmasõjast väsinud ja kolmandaks, Eesti vabariik oli nii uus asi, et paljud nagu ei osanudki seisukohta võtta, et kas seda maksab nüüd usaldada või mitte. Ehk siis Eesti ajutusel valitsusel ei olnud just kerge olukord. Kujuta ette, et sa oled just kuulutanud välja riigi, mida pole kunagi varem olemas olnud, millel pole oma sõjaväge ja relvastust, rääkimata enamikest riigiasutustest, su oma elanikud ei usu sinusse ja võõrriigid ka ei tunnista sind. Majanduslik olukord on väga halb ja siis üks maailma suurimaid riike tungib sulle kallale ja sa pead kuidagi vastu hakkama. Jah. No tõesti, müts maha nende tegelaste ees, et nad julgesid vastu hakata. Õnneks olid meil siiski mõned trumbid tagataskus. Esiteks, Eestil olid mitmed liitlased. Sel ajal, kui Eesti oli veel Saksamaa poolt okkupeeritud, käisid Jaan Tõnisson ja teised Eesti poliitikud Euroopas ringi ja palusid, et teised riigid tunnustaksid Eestit. Ehk siis nad käisid näiteks brittidele kurtmas, et teate, me siin lõime ühe toreda riigi, aga kuri Saksamaa vallutas meid ära. Kas te saate meid aidata? Britid olid, et no ma ei tea, et tundute suht toredad tüübid, et me teeme, mis me saame. Ja kui vabadussõda algas, siis Briti laevastik tuli Eesti lappi, kaitses Eestit mere poolt. No okei, neil oli omal ka mure, et nad ei tahtnud, et kommunistid kogu Euroopa ära vallutaks ja mõtlesid, et noh, las need eestlased takistavad neid veits.
Aga lisaks Suurbritanniale tulid ka vabatahtlikud sõdurid Soomest, Rootsist ja Taanist ning Ameerika Ühendriigid saatsid meile toiduabi ja arste. Meie teine trump oli see, et Eesti koolinoored olid rahvuslikult meelestatud. Kui mobilisatsioon kukkus läbi ja mehi ei jagunud piisavalt, siis paljudest koolidest tulid noored poisid ja andsid end vabatahtlikene üles. Enamik olid gümnaasiumiealised, kuid oli ka nii noori kui 11-aastaseid. Nad polnud küll mingid kohenud sõjahundid, eks ole, aga nemad uskusid Eesti iseseisusesse ja nad tulid appi, kui oli kõige süngem hetk. Ja see oli sümboolselt väga oluline. Ja nende julguse mälestuseks on tänase päevani Tallinna Reaalkooli kõrval monument neile julgetele koolipoistele ja kooliõpetajatele, kes vabadussõjas hukkusid. Kolmas asi, mis meid aitas, oli see, et meie piirkonnas oli äärmiselt segane olukord. Põhimõtteliselt kõik sõdisid kõigiga. Venemaal oli samal ajal ju kodusõda, punased ja valged sõdisid omavahel. Ja kumbki neist ei punased ega valged ei tahtnud Eesti iseseisvust tunnistada. Aga kuna valged olid kaotamas ja vajasid abi, siis nad olid umbes, et no okei, teeme siis nende eestlastega koostööd. Kuigi nende eesmärk oli ikkagi ühtne mittekommunistlik Vene riik. Ühtne siis selles mõttes, et Eesti kuuluks ka sinna. Siis olid siin Balti sakslased, kes lootsid ikka veel oma riiki luua. Nemad sõdisid nii kommunistide kui ka hiljem eestlaste ja lätlaste vastu. Ja kuigi Saksa riigi sõjaväed pidid Saksamaale tagasi minema, siis osad üksused otsustasid Balti sakslasi toetada. No ja siis olid veel britid, kes üritasid teha nii, et ei kakeldaks kogu aeg omavahel, vaid et kõik sõdiksid kommunistide vastu. Igatahes olukord oli segane ja mõnes mõttes andis see eestlastele ka võimaluse. Aga algus oli eestlaste jaoks ikka suht nutune. Detsembris tungis punaarmee järjest peale ja üksteise järel langesid Eesti linnad nende võimu alla. Narva, Jõhvi, Rakvere, Tartu, Tapa. Punaarmee oli jõudnud välja juba Aegviiduni. Nad olid mingi 40 kilometri kaugusel Tallinnast. Tundus, et lõpp on lähedal. Aga sellel lool on ikkagi ilus lõpp. Õnneks jõudis selleks ajaks Tallinnasse kohale Johan Laidoner, kes määrati Eesti vägede ülemjuhatajaks. Ja Laidoneril õnnestus korraldada jaanuarist 1919 edukas vastu pealetung. Vähem kui 2 kuuga Eesti Vabariigi esimeseks sünnipäevaks aeti võõrad väed Eesti piiridest välja. Ning kui nüüd järjest Eesti linnasid punaste käest vabastati, siis ühtlasi saadi kinnitust sellele, et enamlastele vastuhakkamine oli ainuõige otsus. Nimelt punased olid oma territooriumil läbi viinud niinimetatud punast terrorit. Ehk siis nad olid hakanud toorelt mõrvama inimesi, kes ei olnud nendega ühel meelel või lihtsalt ei meeldinud neile. Sellised inimesed kuulutati rahva vaenlasteks ja revolutsiooni vastasteks ning revolutsiooni nimel hukati näiteks mõisnike, preestreid, Eesti rahvuslasi, isegi lihtsaid talunikke. Üks selline massimõrv viidi läbi 14. jaanuaril 1919 Tartu krediitkassa keldris. Seal hukati 19 inimest. Samal ajal aga tungisid Eesti väed Tartule peale ja sundisid enamased põgenema, aga kahjuks nende 19 inimese jaoks liiga hilja. Teisalt seal samas kohas hoiti kinni veel umbes 200 inimest ja tänu Eesti vägede kiirele pealetungile nemad pääsesid. Ühesõnaga, kuna enamased kasutasid sellist terroritaktikat, siis nende poolehoidjaid jäi üha vähemaks. Aga igatahes Laidoneri juhitud vastupealetung oli edukas ning õnneks suudeti Eesti üsna kiiresti enamlastest puhastada. Loomulikult ei olnud selle taga Laidoner üksi, vaid terve rida tublisid Eesti sõjaväelasi. Näiteks admiral Johan Pitka, kes oli üks Eesti Kaitseliidu loojaid ning Eesti merevägede juhataja. Tema juhtimisel tegi näiteks Eesti merevägi Utreas eduka dessandi Põhja-Eesti rannikule punaste tagalesse. Ehk siis maabuti vaenlaste käes olevale alale ja rünnati neid selja tagant. Üllatus! Pitka korraldas ka soomusrongide ja soomusautode ehitamist, mida eestlased kasutasid vabadussõjas väga edukalt. Ja kõige lahedam vabadussõja kangelane on minu meelest partisan Julius Kuperjanov. Kuperjanov oli noor kooliõpetaja, kes käis esmalt esimeses maailmasõjas ja sai seal ofitseriks. Ja siis, kui sakslased tungisid Eestisse, siis ta arreteeriti, aga ta suutis põgeneda. Ja ta hakkas nii sakslaste kui punaste järele luurama ja muuhulgas edastas infot ka inglise luureteenistusele. Ja siis ta kogus vaikselt relvi ja ootas, et Eesti saaks jälle vabaks. Ja siis vabadussõja ajal lõi ta kuulsa partisanide salga. Partisan on vastase võimualusel territooriumilt tegutsev võitleja. Ehk siis sel ajal, kui Eesti sõjavägi taganes masendavalt igalt poolt, siis Kuperjanov, ma rõhutan endine kooliõpetaja, vaatas, et kurat, mis siin toimub? Ei anna niimoodi Eestit ära. Ja ta lihtsalt hakkas Tartumaal ühte salka kokku ajama. Eesti sõjavägi ei suutnud teda isegi toetada. Alguses oli tal ainult mingi paarkümmend sõdurit ja polnud eriti mingeid relvi. Aga siis Kuperjanov vajas lihtsalt oma algatuslikult tahte jõuga kokku mitmesaja mehelise üksuse ja nad hakkasid punaseid terroriseerima.
Nad korraldasid pidevalt ootamatuid rünnakuid sügavale vaenlase tagalasse, mis tegid punaste elu täiesti põrguks. Ja tänu sellele ei suutnud punased Kesk-Eestis edasi tungida ja nad hakkasid isegi rääkima hirmu lugusid Kuperjanovi kuraditest. Selline õpetaja siis. Kahjuks sai Kuperjanov oma hulljulguses Paju lahingus 2. veebruaril 1919 surmavalt haavata. Tema auks on aga tänapäevalgi Eesti kaitseväes Kuperjanovi nimeline jalaväepataljon. Igatahes Eesti sõjaväe vastu pealetung oli meeletult edukas. Aga vabadussõda kestis veel edasi. Nüüd kevadel hakkasid jälle punased omakorda ründama, aga ei suutnud edu saavutada, sest Eesti sõjavägi oli selleks hetkeks muutunud juba piisavalt tugevaks. Ja nüüd tuleb väike hooplemise moment. Eestlased olid kohe nii tugevad, et said hakata ka teisi aitama. Näiteks Vene valged, kes olid Eesti valitsuse loal siin meie territooriumil, läksid mais 1919 punaste vastu pealetungile. Eesti sõjavägi otsustas neid aidata ja vallutas näiteks Pihkva. Ja no võibolla see läheb natuke liiga oletamiseks, aga võibolla oleks me koos Vene valgetega isegi Peterburi ära vallutanud. Aga Eesti valitsuse sõjaline juhtkond leidsid, et meil pole seda vaja, et las need Vene valged ise punnitavad. Sest Eesti sõjaväe eesmärk oli lihtsalt kaitsta Eesti territooriumi ja hoida vaenulikud sõjaväe teemal. Ja ilma meieta said valged muidugi peksa. Ja noh, kui jälle oletama hakata, siis võibolla see, et me ei läinud valgetele sel hetkel appi, saigi neile saatuslikuks ja seetõttu õnnestus punastel Vene kodusõda võita. Eks siis võibolla oleme meie kaudselt süüdi selles, et tekis selline riik nagu Nõukogude Liit. Aga noh, mis siin ikka spekuleerida, ajalugu läks nagu ta läks. Aga lisaks valgetele aitasime me ka lätlasi. Ja lätlaste all ma pean silmas Läti vabariigi lätlasi, olid ka teised lätlased Läti punased kütid, kes olid bolševike üksus ja võitlesid Eesti vabariigi ja Läti vabariigi vastu. Umbes samal ajal kui Eesti vabariik loodi ka Läti vabariik, aga lätlastel läks sellel segasel ajal palju kehvemini, nii et nende valitsus pidi põgenema Eestisse ja Eesti väed aitasid lätlastel oma kodumaa punaste käest tagasi saada. Ja minu mõelest eriti lahe on see, et kui samal ajal toimusid Pariisis esimese maailmasõja rahukõnelased, siis kõik olid mures, kuna punased võitsid kõikidel rinnetel järjest lahinguid ja tungisid idapoolt Euroopa poole. Ja kardeti, et järsku teevadki ära selle kommunistliku maailmarevolutsiooni. Ja siis järsku tulid uudised, et mingi Eesti, keegi polnud kunagi eriti kuulnudki sellisest kohast, oli ainsana punaste vastu edukas ja lõi neid tagasi. Tolleaegsed Prantsuse ajalehed lausa imestasid sellele, et mis toimub, kus see nüüd tuli? No ja siis suvel 1919, kui Eesti väed olid Lätis lätlaste labiks, siis puhkes veel vabadusse sees väiksem sõda, Landesveeri sõda. Nagu me juba teame, siis Balti-Saksased tahtsid luua oma riiki, Balti-Hertsogi riiki. Ja nüüd neil oli Lätis oma sõjavägi Landesveer. Ja see tegi koostööd Baltimaadasse jäänud Saksa üksustega. Ja see oli päris suur ja hästi relvastatud sõjavägi. Ja nüüd kui eestlased ajasid punased Põhja-Lätist minema ja Landesveer ajas nad minema lõuna pool, siis ühel hetkel Eesti sõjavägi kohtus Landesveeriga. Eestlased olid umbes, et jõu, tõmmake tagasi ja antke võim lätlaste kätte. Saksad olid, et ei. Eestlased olid, et jõu, tõmmake tagasi, nagu tegelikult ka. Ja maailmasõja võitnud Antanti riigid ütlesid ka sakslastele, et kuulge, tõmmake tagasi. Aga nad ei tõmmanud tagasi. Ja siis järgnes Võnnu lahing, milles Eesti sõjavägi saavutas hiilgava võidu. Ja see oli 23. juunil 1919 ja selle auks me tähistame täna päevalgi võidupüha. Ja Võnnu lahingu järel eestlased veel jälitasid Landesveeri Riia linna ja Taugava jõeni välja ja lätlased tervitasid eestlasi Riias suure vaimustusega. Jee, eestlased! Aitäh, et te appi tulite! Jee! Eestlased olid, et oh yeah! Ja ohi, kuidas eestlased kaifisid seda võitu. Nad tundsid, et ai, saime nüüd ära panna neile Balti-Saksastele kõige selle 700 aasta eest, kui eestlased olid alla surutud rahvas. Aga igatahes 1919. aasta teises pooles hakkas Nõukogude Venema juhtidele selgeks saama, et no ei tule midagi välja sellest kommunismi levitamisest. Ja et Eesti vallutamine ei olegi nii lihtne. Ja seetõttu hakati pidama rahukõnelusi. Ja nende kõneluste tulemusena sõlmiti 2. veebruaril 1920 Tartus Nõukogude Venema ja Eesti Vabariigi vahel meie ajaloo kõige tähtsam leping. Tartu rahuleping, mis lõpetas vabadussõja. Aga mis oli selle Tartu rahulepingu sisuks? Esiteks loomulikult lõpetati sõda ja lubati, et kumbki ei lase enam teisele vaenulike vägesid oma territooriumile. Ehk siis kui seni olid eestlased Vene valgetega koostööd teinud,
siis nüüd valgete üksused Eestis saadeti laiali. Teiseks, Eestile ei laienenud Vene keisriigi võlgade tasumise kohustus. Eks siis me ei pidanud mitte midagi maksma kellegi eest. Küll aga sai Eesti Vene keisriigi varadest 15 miljonit kuldrubla ehk 11,6 tonni kulda. Noh, eks kulub ikka ära, kui tahad nullist riiki üles ehitama hakata, eks ole? Pole paha. Ja siis oli veel hulka selliseid pisemaid detaile, aga kaks kõige olulisemat punkti oli, et kolmandaks, lepiti kokku Eesti-Vene piir. Ja toonane piir ei jooksnud sealt, kus praegu, vaid Eestile kuulusid Tartu rahulepingu järgselt ka väikesed alad Narva jõest idapool ning Petserima. Ja neljandaks, Nõukogude Venemaa tunnustas esimese riigina maailmas Eesti Vabariik. Ning vastupidi, Eesti Vabariik tunnustas esimese riigina Nõukogude Venemaad. Ning Nõukogude Venemaa loobus igavesest ajast igavesti kõigist õigustest Eesti üle. Ütleme nii, et kuigi Eesti Vabariik kuulutati välja 24. veebruaril 1918, siis tegelikult Tartu rahuleping andis sellise päris kindluse, et see riik on olemas ja ta jääb püsima. Seepärast nimetataksegi seda mõnikord jutumärkides Eesti Vabariigi sünnitunnistuseks. Ja kui te tahate veel teada saada, miks selle Tartu rahulepingu ümber veel tänapäeval suur kära käib, siis vaadake selle video lisa. Aga praegu võtame selle vabadussõja teema kokku. Esiteks, Eesti vabadussõda toimus 28. novembrist 1918 2. veebruarini 1920. Selles sõjas kaitses Eesti Vabariik oma iseseisust Nõukogude Venemaa vastu. Teiseks, selleks, et jätta sõjast kodusõja mulje, loodi Narvas kommunistlik nukuriigike Eesti töörahva kommuun. Kolmandaks, vabadussõja algus oli raske, mobilisatsioon kukkus läbi ning Eesti sõjavägi pidi taganema. Punaarmee jõudis 40 km kaugusele Tallinnast. Neljandaks, rasketel hetkedel tulid appi liitlased, soomlased, rootslased, taanlased, Suurbritannia laevastik ning koolipoissest vabatahtlikud. Viiendaks, jaanuarist 1919 algas Eesti vägede vastupealetung ning veebruarist 1919 vabastati kogu Eesti territoorium. Kuuendaks, 1919. aasta kevadel ja suvel aitas Eesti sõjavägi Vene valgeid ja vallutas Pihkva ning samuti Läti vabariiki vabastades Põhja-Läti punaste võimu alt. Seitsmendaks, 23. juunil 1919 võideti Võnnu lahingus Balti-Saksaste Landesveeri sõjaväge, mille auks tähistame tänapäeval võidupüha. Kaheksandaks, vabadussõja tähtsamateks kangelasteks võib pidada vägede ülemjuhatajat Johan Laidoneri, merevägede juhatajat Johan Pitkat ja partisani pealiku Julius Kuperjanovit. Üheksandaks, vabadussõda lõppes Eesti ja Nõukogude Venemaa vahelise rahulepingu sõlmimisega Tartus 2. veebruaril 1920. Sellega tunnustas Nõukogude Venemaa Eesti iseseisvust ning loobus kõigist õigustest Eestile. Ja sellega oleme me igatahes selle 8. klassi ajaloo kursusega jõudnud lõpule ja käinud läbi kogu uusaja ajaloo nii maailmas kui Eestis. Suur-suur tänu vaatamast ja kohtumiseni!